Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü çalışmamızda kornanın sesiyle alakalı bir çalışma yapıyor olacağım. Böyle yani şöyle basıldığında normalde şuralarda dokunduğumda hemen korna çalması gerekiyor. Bazen algılıyor, bazen algılamıyor. Böyle bir körlük var burada. Şimdi bunun detaylı bir kontrolünü yapıyor olacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şöyle hızlı bastığımda sadece ses çıkıyor. Ama normalde şöyle acil durumlarda şöyle genelde şurayı kullanıyorum. Bastığımda ses çıkmıyor. Basılı tuttuğumda da yok. Şu köşe tamamen kör nokta. Şimdi kontrol ediyor olacağım. İlk bakışta gördüğüm şuralarda bir yağlanma var. Şöyle kirlenme var. Büyük bir ihtimalle buradan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şöyle burayı bir temizleyelim ilk önce. Aynı şekilde burayı zımparayla da güzelce zımparalayacağım. Şöyle güzel temizleyeceğim. Büyük bir ihtimalle terlemelerden kaynaklı. İçeride şöyle bir kir yapıyor. Kir yapınca da şöyle katman oluşunca da aradaki teması kesiyor olabilir. Veya şu kablolarda bir gevşeklik olabilir ama kabloya baktığımda kabloda bağlantı yerinde herhangi bir gevşeklik falan yok. Şimdi şunu da alalım. Şunları da temizleyelim. Evet arkadaşlar, bunu normalde şuradaki temas yerleri zımparalandı. Temizliğinde taktım ama şu anda gene herhangi bir ses yok. Ama şöyle direksiyonu çevirdiğimde, şöyle bastığımda en hassas bir dokunmamda bile algılıyor. Bu da şu anlama geliyor. Şimdi normalde şu ilk söktüğüm parça şu. Bunun teması şu. Şunun bağlantısında hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bir de bunun altındaki ikinci teması oluşturan, ikinci kablonun bağlantı olduğu yer şu direksiyonun içerisindeki ana gövde. Şu yani şu içerideki şu parça. Şöyle şuradan göstereyim. Şu parça. Şu. Şimdi bunun teması yerine bakacağız. Büyük bir ihtimalle onun temasında bir sıkıntı var. Çünkü normalde bu şu anda şöyleyken hiçbir şekilde algılamıyor. Diğer tarafa çevirdiğimde, şöyle diğer tarafa çevirdiğimde algılıyor. Şimdi direkt sigorta kutusunu da kontrol ettim. Sigorta kutusunda da herhangi bir sıkıntıya rastlamadım ama içerisindeki bağlantıda sıkıntı varmış. Şimdi onun kontrollerini yapıyor olacağım. Evet arkadaşlar, şurada bunun kablolarına ulaşmam için şu alt gövdenin vidalarını çıkardım. Şurada bir tane var. Tam şu orta kısmında. Bir tane de altta var. Onların vidasını alınca şöyle boşa çıktı bu. Şu direksiyon altındaki bağlantı yerimiz burası arkadaşlar. Şimdi buradaki kablo bağlantılarını kontrol ediyor olacağım. Evet arkadaşlar, aşama aşama şimdi girdik.
içerisine iyice. Alt kapağı söktüm. Yukarıdaki üst kapağını söktüm. Direksiyonun gövdesinin olduğu kısımda. Şimdi şurada, bu büyük bir ihtimalle çoğunuzda oluyordur arkadaşlar. Arızayı tespit ettik. Arızamız, şimdi bahsetmiştim ya, şu parça temasın birisini oluşturuyor. Bunun altındaki şu parçada ikinci teması oluşturuyor. Bu parça da yani elektriği şunlar veriyor arkadaşlar. Bakın. Şu an o kadar küçük bir alan ki telefonla şu bağlantılar şunlar arkadaşlar. Şunlar. Şimdi buradaki arıza da şöyle bak, dikkat ederseniz yağ arkadaşlar. Gres yağı. Yani zamanla burada oluşan bir yağ lekesi, yağ tabakası. Şöyle. Bu. Şimdi şöyle çevirdiğinizde, temiz yere denk geldiğinde, şuraya baktığımda şurası biraz yağlı, şu kısmı. Yarım ay şeklinde şöyle düşünüyorum. Şuradan tam altına kadar yağlı. Şu taraf biraz daha kuru diğer tarafa göre. Direksiyon bu tarafa geldiğinde o teması sağlıyor. O zaman korna çalıyor. Şöyle yaptığımda oradan temas sağlıyor. Ama bu tarafa çevirdiğimde basıyorum, almıyor. İşte o da oradaki lekelenmeden kaynaklı arkadaşlar. Yağlanmadan kaynaklı. Şu diskin tam arkası şurası. Evet, şu bölüm. Evet, şu an daha iyi görünüyor. Burayı hiç açmamıştım arkadaşlar. İlk defa açıyorum burayı. Aklınızda bulunsun. Eğer bu şekilde bir sorun çıkıyorsa buraları kontrol etmenizde fayda var. İlk önce dediğim gibi buradaki temastan şüpheleniyordum. Bunların kafalarını zımparayla temizledim. Kontrol ettim. Korna tam faaliyet göstermiyordu. Şöyle sağa sola çevirerek bastım. Şu şekilde algıladı. Sonra işte dediğim gibi girdim buraya. Buradaki sıkıntıdan dolayı korna çalmıyormuş. Şimdi buranın temizliğini yapıyor olacağım. Şimdi burada rahat çalışabilmem için arkadaşlar şuradaki kolları çıkarmam gerekiyor. Şurada iki tane çentik var yanlarında. Basıp şöyle dışarıya doğru çektiğinizde rahatlıkla çıkabiliyor. Aynı şekilde karşıdakini de. Biraz sıkışmış. Evet. Bunu da indirdim. Şimdi elim daha rahat çalışıyor burada. Açmışken şuraları da gözden geçiresim geldi açıkçası. Şuralarda bir bakacağım, bağlantılarını falan kontrol ediyor olacağım. Şimdi ilk önce normalde şunun bir tane şurada kelepçesi var. Onun aslında iyice temizlenip sıkılması gerekiyor. Bunun böyle hani bu şekilde oynarsa hiçbir şekilde korna çalışmaz. Şöyle sabit temas etmesi lazım. Onu da ayarlıyor olacağım ama şu anda bir temizlik için bunu geriye ittirdim. İlk önce şöyle kuru bir bezle yağını alıyorum. Direksiyonu şöyle bezle görüldüğü gibi inanılmaz derecede bir kirlilik var. Böyle ben aldığımdan beri ilk defa açıyorum. Şöyle her sildiğimde katman katman lekeler çıkıyor. Evet. Şimdi bezin temiz tarafına şöyle biraz VD40 sıkacağım. Ondan temizleyeceğim. Yine aynen direksiyonu böyle çevirip az daha elimi sıkıştırıyordum. Bir de şunların, şu pimlerin geriye doğru çekiyorum böyle. Bunların başlarını siliyorum. Aynı şekilde diğer piminde geri bastırdım şöyle. Orada oluşan yağ aldım. Şimdi tekrar şöyle bir çektim ileriye doğru. Evet. En ufak teması alıyor. Sorun bu.
Dediğim gibi arkadaşlar şunu da şöyle ileriye doğru, şunu şöyle temas sağlayacak şeklinde. Bu yaylı. Yani 1,5 santim geriye doğru gidebiliyor. İkisi de aynı. Bunu normal temas ettikten sonra şöyle 2-3 milim öne doğru çekilip hani o temas sağlansın diye sürekli şöyle çevirdiğimde, istediğim yöne çevirdiğimde algılıyor. Şu an, evet. Ara körlükler var. O da dediğim gibi tam temiz şöyle yaptım. Evet. Şimdi 2-3 milim demiştim. Şöyle iyice yaklaştırdım. Hani bir santim olduğunu düşünün. Yarım santime düşürdüm teması. Şimdi artık kör nokta kalmadı. Bakın. Herhalde o diskte de hafif böyle dalgalanmalar var. Ara ara oralardan herhalde boşluğa düşüyor. Ama şu anda tamamen çözülmüş oldu arkadaşlar. Durum bu. Evet arkadaşlar, şimdi temizlik işimiz bitti. Tam evet, şöyle çok daha net görünüyor. Şurada şöyle bir mekanizma var arkadaşlar. Şöyle güzelce buralar temizlendi. İki temasın altı da diskle ikiye bölünmüş buradaki ileti. Şu anda ikisi de temizlendi. Her taraf, şu plastiği falan da temizledim. VD40. Daha sonra kolonyayla da güzelce, kolonyalı bezle de temizledim. Tertemiz oldu. Şu an temas alıyor. Şunlar takıldı. Şimdi bunu biraz öne doğru alacağım arkadaşlar. Şu an temas etmiyor gördüğünüz gibi. Şöyle ileri çektiğimde tam temas sağlandı. Şöyle normal yarım santimlik pay bıraktığımda da temas alıyor. Şöyle. Çok bastırmayacağım. Yay zamanla özelliğini kaybetmesin diye. Şöyle yarım santim pay bıraktım arkadaşlar. Görülmüştür. Aynen bu şekilde vidayı sıkıştırıyor olacağım. Şurada bir tane somun var bunun. Şurada bir tane vidası var. Şurada. Bu vidayı sıkıştıracağım. Bunu burada sabitleyeceğim. Şu anda da dediğim gibi en hassas dokunmam yeterli oluyor. Şöyle. Dört tarafından da. Direksiyonu istediğin yöne çevirip şöyle istediğim yöne çevirebiliyorum. Artık tamamen teması algılamış oldu arkadaşlar. Başlattım. Evet, sonuç bu arkadaşlar. En ufak dokunuşum bile algılıyor. Herhangi bir takılma yok. Bilginize.